Yog, koj tau hu koj li. Has tas thaum 12 teev xwb zov na tes hab, tab twb nyob tas tsaug. Thaum twg na? Mas ho pob twb hu tim tuaj hab los. Ib chim npawg caug thaib npawg caug. Ua faj mov na. Tab tom faj mov. Cov no kua txob xwb, twb tsis pum. Cov no noj mov npleej. Cov li noj li yog koj yog. Nyam muaj nyam twb muaj tus faib li. Noj los koj yog. Noj lauj, noj lauj, noj lauj. Muab tais kuv ha. Không thể thiếu. Koj txav nplag. Tau tiag.